Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare yechikala ao na wigo ayuwiga bwatachi profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asimigo babwata boomerang ayuari ayechi gauge emeronge tato asama bati ali ayechi gauge emeronge bire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile matte MRM niko babwata lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design wate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate yiga nigo bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri go musongo iyo irange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Kitariki mirongo ibiri na kyanda cy'umutinyo yega okoroko kyanda okoryankyo twakorera umutinyo yo okyanda era totsoye umutinyi uri komiyeke ngeso kyomwari kyomoko yega asibingese byonsi ipi timayitina kikuyariganira singencho yo gukora omoko yega na ante to kwariganira nga announce sore chinga kibune chiga komanye alia tekire kora chinsemo ime na isko ya gusiekera ngo gotebiga ekero umuntu akora ibibe ense ya Kenya gose Chinsa cia Africa gento okogwasererwa no kugenda echera lakini igwa Chinsa chinde nchire chibwate chichera no na uratake kugenda orage kogero bugimomenyete bwa mboli no nyenange ye chichere no nyenange teyo
igwa kogotebiga asense ya Switzerland nere bwate abasibwa abakapien singima. In fact abantu barecherera nyoraro mugose babiri lakini asecheriga echera ebwate rakta chirichingia ekorunga champ the loan asecheriga ebintu bikubwati mbiroro asogwesibe korukonga ababwate a private shower amache kuruga kobeka ward just no tegeta kabirira gaisa irigo samente and then babwachi pathap koso imega kwabeka iga kwararabia abune ine chera imole gwetani abu mbabwate asoko ganda gwakorera zoezi amabutata aba mange chikiro chiao nchimenta to lindiara babwate igentu gikuruku e library asoko takebita binde byonse tagete gosoma wasome ibitabo byao byonse pi no birega base library ega wetani abo ekerore chera imigaiga nabo kogenda gokora imirimo kugwakano nyago karabon tutebenga I am Mkate okora Getembe nabo kana gokora imirimo kuru asechere yimiga kokogendera gwakano wetani abo babwate asakuru kwa recreational center kwanda gwikaransa komera n'abasani bawo karaba bacha gutarira okora baroserie kawa baranywa iyi nera ire namba 3 ire namba iberege kurunga Justice Center Labon me Austria eyigage bwata macha muriro egebwate chi computer kende gyonse tagetkoga boibono ndate gosoma usikende gyonse bokwamara abantu bande nabo kwegenderia amasoma onye kubwate certificate nabo kore diploma nabo kore degree nabo kore paka masters nabo gutora kurwechera obwate PhD masomo buna ya kawaida kurwa sensei eyere bono yeri gori PN sengma na mbeyemo echera na mbeyemo eye ninkorengereria ngana botorarigie no nyangu siengma emechi ekore ngana igo ambaba bagavana bamenyete emechi buni one ekorunga Halden emeyense ya Norway eyega gebwate binto na benge hoteli ya nene a 5-star hotel ti hoteli nyinge chiri bosongo gaiga emoiga egwika 3-star 3-star moigo ndeke force bone 5-star hotel ibwate li TV tebwate TV li TV diri kuruga chi 96 inch na nditarie yemo asokorara TV geroro ali asokobera kitchen ya sokoyan TV na error ebwate fridge sokobeke bintu byao nyawa amarua okonyu nyawa na matunda okonywa nyawa na macha okonywa then nebwate luxury kende gyonske lyokori igoiroro bwate birogo byekerero keronkerigire okora massage wikaransaga yakoma kwa matega ya okora massage wa abwate package gym so okora zoezi egara tonyara kwa ndiare gose kwa mentre chikiro ogotebye nga ayunkianda ikomiye kene Ekeonga Chinsa Ibere nkuru kwa Mkate Enock nsame manyeria akuru kwa Wilson Makori naya nato kwa rigani Ekeonga Chinsa Ibere angabona bana bana ngatimba rochi nchebyaga ngomanye nanga tinjo tinga wikabono iga serikali yale gocha goteba nga muntu utari kubwatwa tinga yarenge kabanga yabere patiembe use na arenge nyumba use konya bune familia yana yararire emateye magutia makweli magaga ye nyumba yabo gutusigwano monto yo mabaka gereta maga yoko batianira ko baita uwo mwaka njije chikonyegera bakonyera n'abana bagende school bono chibese chiasogete chinge mono kera chikasoka chiru chikoro ku 13 egera muri nyamanye kuru orakoleki aisanike abaremi nigo be murunganiri bororo asenengo enke ye bonus ye chae asorogongorwa gusi. Kwa wakati huu kama unataka kujisajili kama mpiga kura tutakufanyia, kama unataka kubadilisha kituo cha kupiga kura pia tutakufanyia kwa ofisi yetu. Ekiombe kyo bochori ne chimbebe IEBC niyo yachakire ban kurikia ba kichikura abayime yense ya Kenya.
Karibu na kwariganirie karoto gochaka ematiyo mugaka Wilson Onsoti ate kurwase sublocation ya Nyanchoka igobesokire na kugania bakonywe ne magega yabo goteba buna gobasambirwa enyumba litko lya ijuma eki yaeta ase igo bagoteba omukagerwa oyomo ase lieta Dennis Manoti nigo aberga kubatiana buna onye Wilson tariguchia gutiga basoa wasoanana na mangana ye nyumba yaye ni garachi kubakorera enganembe. Amate yomugaka Wilson Onsoti atei kwekenyoro kya Nyanchoka imeyesa provocation ya Nyanchoka ewode ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira mbirerere maiga yomurero kubwata enyumba yabo yobomenyo egento amate batebire endake negekorwa yikiranetiwe na Dennis Manoti oyo bataratwara ubwamatobu ya amonere asenga kentambe asikeria buna nigo amochiete nyumba bono bitiso biyara kurunga ngo itaro mu ndamu bekariro bagusasa ambe nyumba yegete wiki ya igoro Friday saa 5 ya botuko nkaiwunga ne estima yagende kubunga tarara nakini ngachikuringa ya estima yo daga kagenda taka yo musa nabo yachiete eka estima yaenda kitaka ngi komichioka nkaiwunga no muntu uitera amachi isiko urweke buyu kitaka ngi bere chioka nkaiwo mororo uripukire nyumba ngimegansa koya nari naturete family yana ngo kuranga nkonyera abana yakogera konyo modoro yo chiro gwatire uchiro mu yabana utamba ile nyumba ngima se rumu yeyo nakinya saga takonya tokarua sama kwirime kichirani nchi achite sikanyaro modoro yungu akore sikatakonya kurimya tokasokia abana ku nyumba baka bona none rio kiriri agito mwana no make taragwena nero rio raire nsari asensemo yaye omurugi o Wilson Onsoti aserieta kemunto Onsoti nigo akwanira yaiga igoro y'omurero oyo nje no muntu mutaka amenyete ngurumari ngo kori barua bya abantu naira abana bane school poni go mwana one gali school asengenjo yechibesa ngiya gonsambira n'abana ataguntigera ncandike n'abana bane nzibwika gake mwana one gali school agusoma alichara mugisa ino ali school ganga netipikipiki yako rundia asengenjo yefita to mwabo inera kwandi barua kali barua moirire figa nki wana bagombu ni gajya bagambi baminto mutago nkonye familia mugakereta ye yako inje wiye kantini no muchi akie serikali tokonye abana bane kamurati serikali inatemere ukoboko kwe korengana amoni amateye nigo batebire kurwari tuko erio rya ijuma wiki yaeta chingaki omorero yo ochagete nigo batemire kuriya obokonyi kurende tibaraikera igo ngana etana nire gwita ku Friday pakarero tindanyora bumana bonde bwonsi tima etinga yarenge ko banga yabere patiembe kusena arenge nyumba kusekonya bune family yana yararire nyasa ngureta chitoro chinsechi kabera nga ange tuwa yete tuwa stoera anga bana bane nga timbarochi nchebya kanga manyana nga tinjo tima tinga wikabono iga serikali yale gocha goteba nga muntu otari kubwatwa abe kumaka ambikwe nchitinda bwana asa serikali na atamirete sasa sisi tunataka bwana county commissioner Erastus Mbui ajiingize kwa hii kesi yetu ili hawa jamaa wapate haki yao hata watu wa human rights hata wale wanatuwakilisha ma MCS kuna mjumbe kuna governor wote waingie ndani hata yule anasimamia internal security bwana Muru Command aingie ndani ili DCI guje ifanye uchunguzi kwa nini hawa wajamaa walikuwa wanachomea kwa nyumba ase ensemo yoboiraniria nigo Dennis Manoti gwetira senjira yesimi yatanana ninganeye yogosambwa kwenyombe yo nabono nigo aenekire buna ingana yokumukagira Wilson Onsoti buna na muchete nyumba nigo yasonsoretwe amona bagambi Dennis Manoti boigo ensemo ya yembirerare buna gwetira ubururu yamate yonsi ya Wilson babwate nigo bakorerete gosaria nyumba yaye ase okoyaka amagena
ni zimanozi abona bali jirani jana na bagwereza ni mane bagwereza amona bagutagara yo mugungu ayu ndo ajite bo mugambira tanga twezi inje ne familia yaye ne familia na yonse ne familia yoyo ro mudakara maramidi yaye bagamba gro mugambira tiwanania ro mugambira na ite kesi kingati ya isire mitinye megasane ro jene tuwanya goitana nero ntwanya ko kurundo kondo ko mani je timbo atwe na bangwana abunonye ande nako sabonye ndiri ojunguzi yale ko korwa kera nyale kana ngani musikene no kera to no ko manyanga nimbate kurunga abantu mbanda bali ngwa zamba bande kere tambo kurane mbandiga yangora yano mwagere ndabuze mabakana ra marabuze nditimbo to na bandu na bawunonye aende karamana yo kaba amana ngo sabanye so to moto ko yana kona re nyamba mwana no muri yone ka kitikere ngene le basenya njende mate kuru ndazo nyomba yabo samba nyomba yana na beta were kaira bi unaonde kana timbate simenyete na ba tawo nyomba yana na ba jite familia yose no mungwano yose nero bole bale saite tibakanya matawo nyomba yana mnangwana ka nyomba yomba tane amongorara. Hiko ripotera Getembe kuroiga Nyanchuka ije gutuke menye wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu kaunti ya Nyamira. Njefatigad Gisemba. Abanyanyimbo kurigeta seni kiaramasha nigo bagenderete kumutanga musubati yo masiri ta Faith kombuka uyo batebekana uruta umwanoye ikiaita enyumba yake bara kulingana munyakenyogoro o community policing kurwa asumuchi okeroka sa John Rombo nigo agikire kolikyo nagosemya basubati onye basinyiro kurenda abana kobayana na egento abamenyi boigo bagikeirie bunatu kumanya ikondo hoteli anaria aba yute bande na bangina aba bamete keroka bambika bande musubati turu mande cho bondo na ikira na akishinga aba turu mande cho tuakira basikali aba keroka bangire goja na akira bana masha bande binintiro musubati obakara masha egera mama goja baba egera mama goja kurushu mwana wecho ime bondo nkwa pira basubati ambokonya konyora chinda tiga ko to mwane cho aye roro musubati ondo le kando otobati mwana rere umusubati bunoyo o emambia rero ngina koro na kwata bana babiri ngina kora bana igo aleta bana opakasa mete ko gaso beke ko sona ekira beke ko sona abana aba na ringina kora ajiko iwa inga oyo olutiro mwana ondecho ngino tamotika bana babira bondo musubati weto ko boli ga itoko era bana babira tiga ngina ko ngia batigera bonde serikali to ko boli ase gweta ase department ya bana nya kitoko ra bana aba to nande ngojo kultare o abana be chongo nyuru to yoboni kwa maana anda namna yoyote ikabona mbio mo jakole ikambu yakole kitoko apili ga serikali ndio nda pasabe yo no wonkonya abana balia na obaje bakine oyo ta bana wejo kusema nimbo tatebe ngoro ku Faith kwambuka mwana ina manyora tamatuka taraika wate mitinsa na manyora te Jumatatu toberere nera yikarera butuko je kange sasa bana ri mwana uyu na chikumunjura mwa mabera nganzite kumukamera chikumunjura na nyora akindite one kera akindite kabona mambi ubo buli bwanso ni karanza nera bakabona mambi one kera ne karanza ye kabona mambi ubo bwanso na ke sabu ngakingokora muri otanje ne ndi na ngera na bata naenda na techwim Mubaromo kenigo ene kigwensemo ya kitutu cha North imeye kaunti ya Kisii chinga kichogo cha kigoyo kwelikia kwa bakichikura abaye balia baganitie gokorerwa nabo igo bali baganitie gokora maoncherie ande onsi chikadi chiabo chichikura ngana na Lucy Achieng yoromokonyi bumutenri bekembe kyobo chori ne chimbebe IEBC ase Chinsa mecho okugania nigo koraro ko korabo igo elio konyora libaga lio kobachora abarai balia oganetie Daniel Ontiri dia otomanye
Inse yuboteneri waye Erastus Ekethon buno munyakergo wekiombe kiga kyobochorine chimbe baiga Kenya IEBC. Ekiombe kyo nigo kiaretie gochakyo moroberio bukurikia bakichikura baya asi chinsemo au gochakereri tukuria rero. Namuna basaye abo banyore bibande byabo bwangoiga elioko bali baga lyogochora barai bokogania kwabo asa matukari bosio. Morobeliga nigorrekana gochaka buya asi chinsemo au namuna sorogongo rwogusi mubwekano asensemo ya marani yegotoka kitutu cha North Meye County ya Kisii nigochaka bene aseboigo balia baganitie konganyiriwe kura yabo gocha sibituo au nagokorerwa monjuro liandonsi asa yalinge tobochori boigo benyorera libaga. Kwa zile vitu tunafanya kwa ofisi kwa wakati huu, kama unataka kujisajili kama mpiga kura, tutakufanyia. Kama unataka kubadilisha kituo cha kupiga kura, pia tutakufanyia kwa ofisi yetu. Kama details zako zilikuwa captured vibaya, hiyo tutakubadilishia, tutarekebisha. Tuko na kit inaitwa open kit. Asensemiga umubaro w'abantu besokya nigorrekana gokea una nonyengwe kachinsa kyanda cyarero magoroba chinga kitwekirana asensemeye inse yabasai komi konye nabuka berikire kurwa bwagakiete asense mwende abantu nigobono baegwesegeto kubwatera koboko umurubelio yo elioko bali baga lyogokorera ubosibole bwabemeremo asuburai. Ni muhimu sana kama kijana kujisajili kama mpiga kura kwa sababu utakuwa na hiyo right ya kuchagua your leaders. Kurubutirigeta seni kya Getembe kurega kitutu cha North Meye County ya Kisii litrene ngoroko Daniel Untiri. Biwano Daniel Untiri amate makorwa ase kinyorugia kinyerere location ya Nyansionge meye bunge ya Burabu ni gobeso kina kuliyo bana bwabo yenkubwatikana no mugondo oyo oenetigwe usaenetigwe oyomo chinchera chiali usekita sioregeti asebonega ni go bagwetera chinga kichinkong magega yo mwaka bwenke yo gosira na omotakano oyo tikarete na bana babeire bakobera ase akongu bunatukumanya. Engana yende mirimo yorogongo rwa gusini gegendete ko bali hoteli nene ejulia gendere ko bali ko boli abango murembe ngwikage gase kenyereki gya kenyerere ime location ya Nyansonge wadiga ya Burabu ase tokomere na mune amategega ime yomochi onyangago bonsombi oyole nyagusira bono tokomere namo no murugio ya sireta kiribo nyangago bonsombi agotwereranga endemiro yawo netigwe chinga kyomoga ko yeganya gusiranya aritoka bagakorwara eginto batabwatanetiwe nagoika bono odete onya kubairanga kiendemere yo yahonetiwe ekero mugondo yoro konigu nabo maene pinga ntuntu ameze na kimugondo yo netiwe ona kero toko ikerenga kitokobori na kimugondo yo netiwe tokabanga tokogosererigwa ngatingo bwatu tore engaki eyo ana kaimuka koboria ekene amanyenga ne kibone tuwasi njiyo kurwali omugaka ono sirete ekera asirete bintombi atumegeta timanyike nsero byatumegeta ekera aringe nyagitari ono twatagete kumanya ebintu ebya morwali tichibese cha morwali ti irenga cha atumegeta tumanye ne bintu biria byatumegete chibesa ono gwansinyire gento ngokora igo baereire boigo enchira omwana obwe enkeje gatemete kuboria chingaki omugoli aikirenta sumugondo yoiga na igana ase abwatetwe asekerigwe kabono kirigitanda wili ya matiriga nigo gendete kuichanira ase yaganirie obwene bwabo kunyara kababoko ene kigwa litukeria go chikobwatwa nigarenge kocha kurwa sarenge korwa banyoreta abantu bali mugondo barenge ne chinyimba ekera batebetie batiga saa iyo mbaya tumia baka akwaneirwe nabwate kesi oyo mwaga arusetie omote abande mbabwate emioro akarusia enyimbo akamwaka bakekaboneka ya matiriga nigo yagendere ko bagekwerera enchira bagendere ko bagwetera engaye nene inyorekane nga omongino yiga niga bwatabana bakabwa gosomya nonya gwikano ene ndagira akoba nigo ere egetire kenene
Wane mechanda ngwetera timbwati obakonye nondora ngonye timbwati enjera ye school fees ya abana bagasoma bono gonchandikete gomenyerete chikonda nakiki ngogania serikali ngonye necha yatugorete timbwati kende ndasomeria abana nigintu kurengana muni amate yagendere koba gekoene kianga nekene nigo bagendete gwitirenga yenene asibono bagendere ko bakoboria serikali abagambi bechingejo chonsi gosona negatibu nenchira yamu yokoleto botwererwa senkejiga na bwigo enkejiga kwenyorera obwene na nene omwana oyigo bwatire oyu kurengana muni amate ogendere koba agwitire michande menge itogote banga tokorera obwene nende tumanye nakio mugondo yonetigu ningo yoneti ekoera ekero mugondo yonetigu konyara tato minto siriro nyare akuraringa kiyu ona ntutogote bana eserikali etokonye gekoera ntubwati ebitoki biribira nyare gotoira gochianda onsi gocho bisende yonsi onanganite serikali ngonye kumanya mugondo yo ng'aki yonetiwe naende nakio otumegete chibesa chiatumegete korwaria omogakone erinde chiatigarete nyoro bakonye yaya nare ngorora naende timbeti witness nyagitari nare nogosimirenga yamate ni chikunyara kabwe konyoro mweso chingaki abarai baranyara ko bagwesona nigati elio banyara ko bagokonyeka bono twari gusaba abarai baitu buna senior council senator Okongo mugeni okuiguringaniri achichatokonye ongino yakero nkumurigirita bwati kende pinone chai batugurite yari gucha komokonye nari gusaba no sero umwe mpyo itu nera ingirie katiringaniri iga umugambi senior chief no musani oye atema mukwanire atomoremba asinka enke yaitana ni una mang'ana amange bina boira kotini kera rituko ntubwati toro tukurara uguchikurara iga gwa kuminga gwa gugutara nompara kuobwa nguiture ginko ripoteri getasini kyo wanchite kya Getembe kurasinse mechiga chia Kanyerere meji location ya Nyansiongo bunge ya Burabu county ne ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp kara abarimi bekemerigie chae korwase chitundubari ao aneli tukuria rero nigo bomerana ase tundubari ya Kiamarita eyora ase factory ya Tombe ase county Nyamira kitutu masaba yobesokirie na korokia obororo bwabo imega yabo korenganirwa gosikoraririrwa buna nigo barachi gwakanwa chishiringi 13 kire kiro ase bonus yomakoyega kurengana baremi abaiga nigo batebire onye obotenere bwe factory eyega terigo chikobairaniria amabolio abo nigo barachi kwimukia getambukiro gyo town ya chayabo ase company ya KTDA gose ase factory ya Tombe Fadgad Gesemba nigo tumanya amatuko amake maiga ya barimi bekemerie chae kuraririgwa amaguri baguchia kuriera ase kera ekiro abwase factory ya Tombe barachie kuriera chiringi 13 ase kera ekiro nigo chibesa echiga charurekanire kuimukia amaberera amanene anene asa barimi bekemerie keiga kurwase factory eyo ya Tombe twabere togosumbuka sana otwatebe tung'egioto gigocharuka gochibosi onge gocharuka gochimaega bono chibesa chine chinga mono chiasogete entuntu bwatise ginonde ogosaba kwane nokoiga omoremi gategemete chibesa echia baremi basabete chironi bagategemea bakoma chibesa chigocha gosoka omweri gwo mwaka nchiche chikonyegera bakonyere na abana bagende school bono chibesa chiasogete chinga mono jinari gosaba ba director baitoiga nduto kubori bwororo iga moto erese ngaki chibesa chimwagete paka mwacha goikera chigasoka chiru chikoro ku 13 egera omoremi amanye kurwa rakoreki aisaneke inje muno omoremi ona aichaga iga rero kuraramika muno omoremi ebesa twaeirwe yechae siringi 13 ruto bweka natebete ng'a chibesa nchire chia kwamete ase yoboremi chia agocha gotomenta ese bank agatuchitoa naende kindi kimoisonde wiki bere nchiraira kurbono moisonde kindi kiakama gotutangasera ng'e bonus ya bono nerere ngiya mono goetania bonus ye miaka ende yonse agatotebi siringi 60 onye chire 60 ng'ai chiete chigocha gocha siringi 13
gukwana kubare n'ubururo obonene nigo abaremi abwo kurwase tundubari ya kiamarita eye gutoka inze yezoni ya Mirire nigo abaremi abaiga baichanire enjera orogongo rwa Gusii babire bagwaka na chibesa chinge ekero bakoreng'ania n'orogongo ruria rwa Mount Kenya ikibatebire nigo echiro ere eyemo Kenya yeito twasinyiri stokogenda stokwira abana abang'ina bonsi barega iga echaye yaitira abantu amaguru ngara abantu yaitira abantu amaguru asokoimoka mabi saa 12 nagotore echaye nakorete etundu barime aya amataya togotora na matabire nenkoro una boikore bagotora amatabire nenkoro aya tori atatu nenkoro igarabire nenkoro akio maene chibese twarusetie se biombe turastingo toitere no twaruse tugasomeria abana bona chibese cyaburire ruto byekotebire ng'a abana turusi chibese muguko tosomeria abana kaito korusire nonye chaya ito yasirire gaki abang'ina ng'aki bona togokora kianga cyuka ngwati ngobeke tokobeka machanjabe bono yanyarekanire egioto yatumire maega etwetu siringi 13 nechaya ito batotebetie ese metie Ibere yatigarete batotenge chaya yakoni kubia kibese yakoni kibese nyinge nande batonjokeire ng'a Southern Sudan ngateri koire chaya bono ntutware koboriga Southern Sudan abaikoyo barabunga ibare koni gucha kite chaya Kenya yakoni gucha samo Kenya no siare koni gwa kibese ito njale ngo twabwate siasi chie factory twakabe twaka nukero mutie kero mwaka bese chintwana gochirora bono nigo abaremi abaiga barure gekuro egetindi inga onyo boteneneri bwe factory yeiga terigochia kubaireneria amaburio abo nigo barache kwimokia egetambokero egetindi kyo gutatora echae yabo kuyira ase factory egyo matuka ya twarure anega koera ngurikera tole mumane jo monene bwe factory te atombe toko motebiga atoiranerie biri toko muburia buna tutageta atoiranerie onya tago toiranerie after 4 days chaete yo toko bana ntuko saba chikari cheto che factory chikole chisoka chibere ime paka tonyora machibu iga kurwa sengo tora chichaye chiga nonse emereti koru nagana nachi gosomeria abana bane naende nonye nyombe nchare yoke eichire bono ng'ai kitongo kora tosomia abana naende tumanya konyora bobeso bosinini 13 kaito koira Kingo reporter Getembe kurwase tundubari eyeiga ya kiamarita eye gotoka ezoni ya Mirire ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Jefatigad Gisemba Ekero toendete baada ase mangane chae omwana siasa mukuru ase constituency ya Kitutu Masaba Moske Thompson manyi iga mochirie ebirengo ebio bienengo eyobalimi bago chekoegwa ase bona siuma koyega okwana emarago ya lero ase abeke kerengerio buna abalimi nigo barachi kwimukige tambukiro kwona lie cha yabo barabuo abanyene pona sie yache tabono iga yararika nene chongeria nene sana koru KDDA ase Gusii botambe yararikanire ng'a abagusi kere bonus yegocha na ubakoba enamba yo mweri konyora bonus gose ase ebeseri bakonyora bono gasi ikeire narangerio mugusi bwa spina abagambe bonsi byo bagusi ase babita toja motorigi esuru yeso torakore asinge njo yogo konya umurimi ugusi intugusi kemerigende ngiyo tubugate gwetanie chae echae nere yatokire botambe gosomia abana bari kibare na kubuga mono nere yarekane nande mono ekare koreto boso kwa ase Gusii gwetera chibesa aba Gusii bakwaego kero mugusi yago sali kwa siringi 11 ase kiro eponazi na abandi bakala 55 kwenda gochirogoro gochiboikoyo intuno omorero twarimeti Gusii bono iga twabwatire sana so bimetu amanyira nangi kegenderete mono corruption obukurumi bwararekanire sana gwetera abantu ba KDDA igo bakuri kibese cy'umuremi bamagoja abanye gutung'aine ebintu ne igwe ebintu na binachire na gose ne chire yarengeze bono iga egento togenderete gusegeta bono iga KDDA manye yande manye ne ere bono igo ntos nkolozi torumoroberi tochaka koni echaye ito direct totata etia abantu bakora kuna broadcast amangana yo workson echaye Mombasa ntotageti ntota etweligerie chiro yaito omuremi akweligerie chira koni echaye ito direct una bona ige company nere to endete ku engage ni maete na bona bikongo bije bibe kura kini nto wanja company na bona yakoru United States of America nere kuna Tiret company is a global company
ediri na muremi oito kurugusi direct ase tomanyete twegenete na chibesi chise goicha chinkepi asomori bumutinye pona ase kirote gocha siringi inse ya siringi 50 na kobuga mono noni chibango nchira bagusi abalimi bakunya kona chugusi echinde tukunya kotebuna ne sesi yepara esesi yepara ngi KDDA kungana ne eserikali yo kenene nebegete chibodi bono iga chikusulukira mangani yepara tochake kena ne roro Kenya National Highway Authority onye gari kegwete gikomukie cha kegwete highway kena ne roro igosugulikira. Nekero tokurukurugabo no ligotuchira enkwana yilitko litkolia rero kero ngukubulia nga ine kerengeli kia onkiriki igoro ye bonus kerengeli kia onkiriki igoro ye bonus yo moko yiga oichi factory chonsi chiagusi chianyolete inse yechishiringi emerongo ebere kerengeli kiao osinkerengeli ki obwate igoro ye bonus yo moko yiga chi factory chonsi ichiagusi chianyolete inse yechishiringi emerongo ebere turikere Veterasi number 0726447367. Notice ano ibere isano nemo inye isano nebere isato isano nemo isano nebere nkerengeli kiao osekerengeli kiobwate ore bonasio moko yiga as factory chonsi chiagusi chianyorete yose chigo chikanyora inse yechishiringi emerongo ebere karokwa toire roboti oru wo chakanire taliao asole kwaro nekerengere kiao talikora monde o kwana mnumontole bia egarto nyargo somachi SMS chao chonsi na botori krawego asa Facebook yaito Getembe TV na botori kra asa YouTube account yaito Getembe TV tokoirana kokomanyinda mange tianda kwenda mutimo komokego ingo chikoirana ntokwane zaidi. And Excellency, let me make it also very clear that teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. This is offering both integrated maternal and newborn services with financial protection to their families. In fact, they are being paid for them and their families. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga inyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 01111615
Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mubaro monene bwa bamenyi b'ebunge ya Nyaribari Masabase county ya Kisii nigo barengwa amaroire ya nkoro elio kunyora lituko elio lyenkoro. Nigo barengwa ne Ekeonga gekoro kwa merikerubo kubwaterana enyagitari ao nigo bayananete oborengi obo na nigo baragwa na Kennedy Mbaba oyo bakwanderete obuya bokorengwa oboroire bwenkoro. The purpose of the foundation is to raise awareness to people and inform them that heart health is very important. Actually, Kenya, we are losing over 100,000 Kenyans due to heart-related issues. And then medics are saying that heart disease is a silent killer, #1. And therefore, without knowledge, you can collapse and die due to this. So the foundation has taught that it's important to raise awareness on matters to do with heart health so that our people will be in a position to understand and know the issue of heart. Once they know, we have partnered with hospitals, they will be able to find a chance to go and get medicated. That's why we are here, and this is the first ever we have ever done in our ward. So we are looking forward to have many more of these camps next year. And also, apart from the camps, we raise awareness in schools. We go to schools, we tell them first aids, so that when someone Makonyi bomorai bwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo ayanekiribuna chisira chigose chisira chiria chi county amona serikali enene chiabwate nchichi kurigiririgwa Muske Kindiki nigo kwana asigi karamo na bagavana kemanyikanete buna IBEC. As we preserve and implement our constitution, we must preserve and implement devolution. Because the issues that devolution was supposed to resolve are as critical as they were 15 years ago when we enacted the constitution we have today. It is about services closer to the people. It is about decisions being made at lower levels, making those decisions most legitimate. It is about the public participating in governance. It is also about dispersal of power vertically. And it is also about moving the country where it was 15 years ago with only one center of growth, which is Nairobi, where everything was decided and financed from, to creating 47 centers of growth, simultaneously spurring the growth and renewal of our country. The issue of the costing of the transferred functions, which we must now confront and make sure that resources follow the functions that have been transferred. We must also find time this morning, in the limited time we have, to also get an update on where we are on the pending bills and see how we make progress. You know, the bills now, the pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments. And we must confront that issue and resolve it once and for all. And it is not impossible. It is very possible, actually, to address the pending bills issue if we think innovatively. And I think national government has some lessons we've learned on a few areas on how to unlock some of these issues around pending bills.
Mwaziri Bobo Chenu Aiden Dwale nigo akwanira manganayo agendrete gosara igoro y'umurubirio se ayo andate gotara Chinsema igoro y'umurubirio Olinda Mama kwanege karekyo kya 25 kya IBEC igakwanira umurubirio Olinda Jamii oyubono okorokwa inua jamii nigo ogosira umurubirio oyo oenanire abasubati kugonkia anene banyaruka b'emyaka emeke na nigo okonyira abasubati gwetani chiribu 40 Of this morning, 26.5 million Kenyans have registered, compared to the 7 million of the former defunct NHIF of the many over 50 years. 70 billion shillings have been mobilized in the last 9 months, and 4.4 million Kenyans are actively contributing towards their health care. Over 17.5 million healthcare visits have been recorded under the Social Health Authority in the last 9 months, benefiting 7.5 million very unique patients. And of these, 5 million visits are supported through the Social Health Insurance Fund and its ECCF, while 12.5 million Kenyans, individuals, receive service under the primary health care benefits, which is free and paid for by the government led by President William Ruto and yourself. In maternal and child health, and this is very, very important for the country to know because of the story that was going on over this weekend, let me read the record straight. The Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627,155 safe deliveries, including 41,000 for teenage mothers. And actually, let me make it also very clear that teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. This is offering both integrated maternal and newborn services with financial protection to their families. In fact, they are being paid for them and their families. Nekero twikire gabwo egondo chingote Mkate Chinsa chiao chikominyoka nekero chikominyoka korabwango okore tusomera chi SMS ibere sato bali mwaturikira gwetera Facebook Getembe TV nabaigo bali ama goturikira gwetera se YouTube account Getembe TV ni number 0726447367 akarengere kiao nkere kyobwate igore ya bonus yo mwako yega o 2024-2025 ina arenkurwalia iyo bono ega abantu bawit konyora bonus iyo anene koro chi factory chionsi chiagusi chire inse ya chishiringi emerongo ibere chons tiange una kigo chako chakanire taliao wate basore korne kerengere kiao positively abincha Jose kurwa mosensema lichiu no gotogora tusumeke chinyi ega tabanga lakini balierete abatolie cha lakini go talibuya bakorete kulira abatolie cha mbobe bakorete Moses Nyamwange kanjo nyansiongo Mkate yo siasa bagoeteria omuremi. Thank you kanjo nkwaneri muntu kuruku bantu barugurugabo inchenkomba getaro kuro South Mugirango Nyamaye obuno bukurumi bwegoro mono Mkate Mungu saidia Kenya beti wa Kibirigo Maiboli yo form 4 Elo Mkate ni beti wa KB kitiga directors bagusiba tige gosori abalemi baba ekibes cyabo period Jackson Samoka korwa irondi
nyali bali chache Mkate serikali eligie bwango oyokonie chae na enda ba director mbate nendra chi factory. Kennedy Orina from Getuki inche no gotogole chae mbeke Chinsiaga kwanza mneji chiacha gochakera mambi. Afili Kuranyamache Tea Factory chi director chialire bobe let them keep all money as they want. Twabatigere bono Jones. Bonchoke machokuru ereru itumbe Nyamache ga kyobolemi bwa kongire kirengere kiane ndaonie company nga wetani KTDA. Nchenkuru kwa Fortuna Skire korwa Liam Geso. Tiawa director batiko bokurumi. This is Getembe Wise Man Sukuta South Mugirango boibi nigo boligo romono. Tia directors batige meremo. Toga ndobo chori bweke kurende abataka ways the dividends Chiogembo Tea Factory. Nderi kurwa Matembe Kirongoroli management ya Gusi Factories bache asabalemi tobatebi eki batakire gukora ekiagera tibamanyiti eki bakora gwetani kuri kibasa. Right. Hezbon nyanga ukorwa masoba tiesamba totogole chae tusumeke bimelibinde muna kibando Chinsiaga nemete. Iringa Bondi Mander korwa iringa T12 intombe T12 tigabata tebi kibasa chito babisete soko urutosha. Abangina twakure pi kwikira abaiga bana gosoma etosemere ticha bono iga tigabato kibesa batukurire pi batuguria paka chineti chinchera bakurigia baguturiera ebitonga biria ebikoro bagutuguri paka chineti ebitonga biria ebikoro birane ebatagete korra gose abaene nutore Jalo moti abatebega nje umwana omeri korwa isinta banyakoni ekenege kone twakorera gusiya ito ntwana konyora bonus engabuni njengo atabuna chi factory chego si chionsi chisiekwe topime sokoro itakuwa na tiri momanyi na zipora nkuboliega niko twabaete chichiro Ibere abaikoyo engao ne yabagusiye ngao Henry Moreka kurwa sombogo echae naba director nabuo baliete bawatebo ikoyo 57 gusichiaba 27 moikoru nyatiringa ncheno gotobora ndaid mangana mange Valentine mangare kuromaran and the director should go other counties for benchmarking and then ask kurwa nyabitunwa abale misumura cha yos meka chinyeni nchibakonye Ruth Mose kora Chinsa machiricha nyakoria gaki baibire bobe batebe baira nekibasa cheito ando te SMS chiro chimkulika muri mo wanchanda atigera gabo chake nande Chinsa inye agarenga ndako beraga pia mona singe nchogo chorega abasaki baito korwa Chinsa mawa ime gusi nande na mbia mona singe nchogo chorega temba koba egete sedi kyao namba am tumara ne Chinsa inye Ekeonga Chinsa sema yimanyererio akoroko Wilson Makore Kevin Ongeri abera Samelia nencheguru kwa Mkate Enock tumara ne Chinsa inye kene Ekeonga onabo wasemi bwa Getembe. Bye. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi menseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo
kwa imeye nyumba isiko ye nyumba chiria chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangie chiga nigo chiri kurwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka